Ayo, wis. Ngapo Rak nangis terus? Gue lepas putus dengan minjan aku. Kecewa wong saja. Kau boleh, Tra. Sembayang dak olah, ngaji dak olah, ngecewa ke Tuhan saja. Nah, contoh mak aku. Sembayang terus, ngaji terus. Tapi sama be jomblo juga. Sama bae name. Mak Ridwan tu lah, HP-nya rame terus, cai. Woi, biasa. Cewek siapa kan? Bagi apa? Cewek ni apa jangan makan dewek. Hai, biasa bae, woi. Bagi apa cewek ni? Aduh, rahasia. Rahasia. Bagi-bagi udah. Ai, sesuai kami. Ai, jomblo juga ngani rupai. Ai. Anu sambung rup. 11 points have been